Y aquí recolectando borrachitas, esta fruta de la biznaga, que aparte de tener un sabor muy agradable, en la medicina tradicional se han utilizado para aliviar dolores como cólicos y migraña. También se le han atribuido propiedades anticonceptivas, aparte de ser una buena fuente de vitaminas, minerales y fibra. Se pueden consumir frescas o deshidratadas, en nieves y aguas frescas. Cabe mencionar que cuando se fermentan producen alcohol, de ahí viene su nombre de borrachitas.